Didn't even get to cross. أعزائي المشاهدين السلام عليكم ومرحبا في la partie numéro 13 du langage de programmation Pascal. Bon, في هاد la partie غادي نهضروا على les procédures. Bon, les procédures sont des fonctions séparées au code source. يعني ملي كنشوفوا le code source des procédures كيكونوا à part بوحدهم. يعني كندير واحد لو procédure ومن بعد في le code source j'appelle cette procédure باش نستعملها. Les procédures ou les fonctions sont utilisées pour faciliter la lecture du code et le repérage des erreurs. يعني أنا ملي كندير واحد لا procédure كنديرها أبار دو كود كنسميها واحد السمية ملي جابيل سيت procédure كيسهل عليا نعرف فين كاينة ولاش كتصلاح غير من السمية ديالها وملي كتكون شي ايرور في شي procédure لو بروغرام كيقول لنا راه عندك واحد ليرور في لا procédure مثلا. Bon, la formule est quand on procédure, le nom de la procédure librena, من بعد فيها واحد le variable local يمكن لنا نستعملوه يمكن لنا ما نستعملوش ça dépend de notre choix. يعني ماشي ضروري نستعملو une variable locale. من بعد begin do something يعني l'ordinateur غيدير شي حاجة و end. انا فتحت دابا لو بروغرام ديالي وكما كتشوفوا ما كتبش لا فورمول pour quitter le programme. علاش غادي نديرها comme une procédure. Bon, اولا je vais écrire mon procédure. غندير procédure quit غنسميها quit مثلا begin ندير لا فورمول العاديه اللي كنت كندير دائما. فوالا هذه هي لا procédure ديالي. دابا في le code source comment je vais appeler cette procédure? Tout simplement par son nom. نكتب seulement kit. من بعد شنو غندير une autre procédure pour calculer le carré d'un nombre quelconque. يعني غندير procédure نسميها carré par exemple begin غندير انا مثلا x affecté على x fois x. من بعد ندير رايت لاين لو كاري دو اكس ولا بلا ما ندير هادي بلا ما ندير هاد لا فورمول لو كاري دو اكس اي اكس فوا اكس. بون انا خصني تو دابور نديكلاري cette variable x. دابا انا عندي لو شوا واش نديرها une variable générale ولا une variable locale. c'est la même chose. انا غنختار نديرها une variable générale. x il va être un integer un entier باش نتهنى من l'écriture scientifique. من بعد je vais appeler cette procédure غندير carré. دابا خصني نعطي l'utilisateur le choix ديال le nombre. غندير right line entrer un entier. Voilà, j'exécute mon programme. قلنا ندير read line. J'exécute mon programme ونشوف شنو غيطرا. Voilà, par exemple ندخل انا 5 et le programme كيعطيني le carré de 5 est 25. J'exécute une autre fois. ندير مثلا 2 le carré de 2 est 4. هنا le programme شنو كيدير كيمشي لو كود سورس كيافيشي هاد اونتري ان اونتيي من بعد كيدير هاد ريد لاين من بعد كيشوف كاري هي بروسيدور عنده كيرجع لهنا وكيدير رايت لاين لو كاري دو اكس اي. من بعد كيشوف هنا هاد كيت كيرجع هنايا وكيبدا عاوتاني رايت لاين بريس انتر عاد ريد لاين. هادشي اللي كان في هاد لابارتي. نشوفكم في لابارتي الماجيه ان شاء الله.